Agosto 9, 2025, Sabadohan, ika-18 nga simanahan katuigan nga nanatan Ebanghelyo, kinuha didahan Ebanghelyo sumala kan San Mateo, Kapitulo 17, versikulo 14, tubtub ka 20. Pagbasa, ti kangan santos nga Ebanghelyo sumala kan San Mateo. Pagbalik nira ngadtuhan mga tao, di naupkan ni Jesus in tao. Linuhoda iya tubangan nga nagsiring. Kaluuyigad an akon anak. Buntugon hiya ngan makalilisang an ginaantos kon tinutulos. Nga nagsubhiya mahulog hakalayo ngan hatubig. Gindara ko na hiya ngadtuhan imo mga tinunan, kundi waray manhira makaupay haiya. Binaton Jesus, pagkawaray pagtuo ngan pagkasayop niyo nga mga tao. Tubtub pasan uan akon pag inupod-upod ha iyo. Tubtub pasan uan akon pag inalagad ha iyo. Dadangan hi ha akon an bata. Ginpaiwas ni Jesus an yawa ngan ginawas ini, sanglit hitungahaw nga takna na upay dayon an bata. Niyan di na uphinhilit kan Jesus an mga tinunan nga nagpakian na haiya. Kay ano nga waray man kami makapaiwas sa nyawa, binaton Jesus, tungod kay kulang kamo hin pagtuo. Tigam ni ini, kun may niyo pagtuo nga sugad kadako hin liso hin mustasa, makakasiring kamo hini nga bukid, balhin ngadto hin iba nga dapit, ngan mabalhin ito, may himo niyo an nga tanan. An Ebanghelyo han Ginoo. Pagdayawon ka, Kristo. Maupay nga oras mga kabugtuan ko didakan Kristo. Didahan natin Ebanghelyo na hinabuin usa nga orosahon, kundi ini Kristo gintambal in usa nga sinasangkayan hin maraot nga espiritu. Ngan ini na hinabu tungodhan pagtuo. Ang ginpapahinomdom kita yana nga iton pagtuo in regalo ti kang hiton Dios. Ngan ini nga regalo hiton Dios, kung nayahataga aton, kinahanglan ginaataman naton, kinahanglan gintitipigan naton, sugad-sugad din usa nga tanaman nga kinahanglan hin tubig, kinahanglan hiton sirak iton adlaw, iton pagtuo, ginaataman naton, pinaagi hiton pagampo ngan pagkarawat hiton mga sakramento di dayton simbahan. Papahinumdum kita yana mahiunong hiton gahom, hiton pagtuo bisan kun guti ay la sugad-sugad hinliso hin mustasa. Ikaduha, hinumdum kita nga waray imposible para hiton Dios. Sanglit diri angay kita mahadlok. Iton kahadlok, iton kagupong, iton kabaraka, amo iton opposite hiton pagtuo. Dara kay wala man imposible para hiton Dios, ngan kaya man niya himuon iton nga tanan nga butang, diri kita angay mahadlok, kundi mas narig unta iton aton pagtapod pagtuo haiya, kay hiya aton amay ngan maaram kita nga diri kita niya pababayan, ngan diri aton pagampo diri man niya ihatag permi it aton ginaaro. Maaram kita nga hinahatag niya aton itaton mga kikinahanglan or itaton kinahanglanon or iton makakabulig aton. Ikatulo mga kabugtuan, kinahanglan nga permi kita nagaampo kay permi may naabot nga mga sulay ngan temptasyon dili aton kinabuhi ngan kinahanglan diri kita naherarayo hiton paghigugma hiton Dios para diri kita hingadto hiton karatan. Hinumdum kita nga iton Dios, iton iya paghigugma aton nga tanan, iton iya grasya in mas makagarahom pa kaysa hiton aton mga kahadlok, kaysa aton mga kahulop ngan kaysa hiton aton mga sala.
Iton pagtuo mga kabungtuan, diri ila mahiunong hiton pag-ayon o pagre-recite hiton kredo o natuo ako, kundi iton pagtuo in pinapasabot naton di dahit aten pagbubuhat hin mag-upay nga mga butang ngan mga kabungtuan yana kalawan naton nga bisan kun may da naton guti ay lang nga pagtuo kaya naton maghimo hin mga dagko nga mga butang, dagko nga mga orosahon. Iton aton pagtuo asya iton magdadaraha aton ngadto hiton kaupayan, asya iton magdadaraha aton ngadto hiton kahimayaan. Amen.